Maso, thangnai May maso je Home Affair bai notification karijakmani Bangladeshi ni ba illegal migrant rokno rutugwi kariwi jar jar deso rohornani bagwi je notification jari khaijakha. Amno twi noni TURPC ni hoite nok ta agini BDC bitoron rok sanai phaiya nono chukti bo tong. Hingkhe noni TURPC rok le amno twi mungsaswk yapri semung to tong ar tongwi tong hingkhe bophuru khainai. Ar tei kaisa nukjakha nono TURPC no borom gwnang MLA Ranjit bo to homni no kha khai tongo amno twi. Hwnwi rok khe amno norokni noni chukti bo tongma ba norok khai tamoni bagwi amno sing khe tong. Oh, belai kheno hambai hapung kwchasibung Haping TV ni leader no. Ai ni jora sana bagwi no. Chwngba 2018 ni simi 20 25 chwngba uram uram Delhi o thangwi nai chithi rok rwi nai Home Minister bo haino bini office no haikhe Home Minister bo chithi rwmani, Rashtrapati ni chithi rwmani, Prime Minister chithi rwmani, already bo ba chithi kwtal ni order kha, order kha already. Ebong no implement khai di hinwi. Hingkhe chini tribal affairs minister khaimani yagulo bo chwng minus o pass khainai. Chwng chithi rwmani abono Doctor Tribal Affairs Subhasis Das tabuk already bisi ni implement wngya o. O foreigner oboido Bangladeshi hwnkhe chini 17 ta o je implement wngya bisingo kaisa khobjago ba. Abo ba chini TNV ni accord bo tongo, ATTF ni accord bo tongo. Ang bagwi ni sa sakha le. O CRP no chithi rwui, o Assam Rifle no chithi rwui, DG no chithi rwui abo wngya. Ang ba DG no sango notice rikha phaiyo. O koni advocate ni notice. Notice rikha phaiyo. Tin bar tabuk ang tin bar kha. Obo khumo bukung koloksa CM. Tai bini home secretary, additional secretary rok khiklai tongo. Bikash Debbarma ni office ni director hwnkhe implement khai di hinwi chithi rwkha. Foreigner, illegal migration ni bo, inner line permit ni bo, bidesi bitoron bo, jomi pherot bo, ADC designation bo, ADC more power bo, police force bo, PTC renaming bo, ma khe kwbangma chini dabi o chukti khlaijak se. Tai raja ni chukti, Tipra Motha ni chukti bo, political right, land right, industry development, hwnkhe tongmani bini kwbangma pasaita identity, cultural. Abo bahaino chwng bebak committee khlai di hinwi nai chwng Tripura o committee nango kaisa. Abo Delhi chukti khlaikha. O chukti khlaima bai wngya. Oro meeting khlainai, minus kariwi nai. Chakri rwna da, ba oino da, abo bebak aro pass khlainai, aro sarongso akore prokash khlaina nango. Bidesi bitoron bahai khe khlainai. Land right tamo, political right tamo, 60 ta ni bisingo 50 ta seat da, abo da. Na ADC ni more power bahai khe wngna abo bebak no ang committee khlai di hinwi chithi rwkha. Miya o sango hwnkha khe thangnai 2 tarik, 30/5 o hwnkha khe ang 2/5, 2/6, 2100, ai 2500, last o notice rwo. Thangnai chwng bahai aswk tongnani. Haino aro swi, swi hai khe bok bok khlaio, edang ba. Naila Tiprasa rok nang sung wngkha khlai mani. Kaisa koyekta Chakma rok thang tikha, Buddhist rok rom tikha, Sosa rok rom tikha, wansa rok no bukung kolok rok no, obong no, aborok romani kunu boni khomota kwrwi. Hakhe thangwi bongno thangwi ta, o police, wanjwi police aswkjak tei kini thumsa rok no. Nwng tamoni sanai, India ni nang swng sakabla, India ni government rok ni bwkhanai kuhur kuhur hai bohok korom koroma minister aswkjak phano, ulo khe Aborok Hindu wngwi se satokjagwi phaio. Hinwi phano borok painai se. Gabo haino. Ang saya di bagwi ono norokno. Nini bumung kolok himwi bo, nini raja himwi bo, proja himwi bo, thuruksa himwi bo, MLA himwi bo, MDC himwi bo, pathor se kokma sanai salsa hwnwi nai. Abo Delhi o je minister kok samani Amit Shah, bini bwkha pathor ya di bagwi o. Pathor se kokma sanai. Chini ha o bo pathor se kokma sanai. Jeswk phano wanjwi birodhi wng tongthwng, bo wanjwi no hamjak tongthwng, nwng CM bwskango swngjagwi ma samani ya da? Biyang yoknai. Twrwk twrwk khe chabai pheknai, 30 din ni bisingo sa paikha bo ya bo. Abo wngkha oste oste khe thangnai chwng. Chwng chini puila ni ang koimano muchung no ta, chini doctor rok no TTAADC ni minister rok thangthung, MDC thangthung, chwng puila twrwk twrwk khe ADC ni se mano nango. Sabo bidesi tong, sabo wng tong, pha chaka no kaisa America o miya rogo, bwsang rogo, Musulman rok gari swbai nukho police rok ni, koma tongna thang tongo. Abono aswk akana naiya. Ishwar no twrwk twrwk samung tangnai. Borok ni bising twi teko. Norok khe kunu choba rok khaiya. Chwng choba tamo khainai, chwng ma khlai sini khlai lama bo kasuka. Hai bo khlai ka chwng tamo case o ma thang sinai chini last wngko. Je khlainai khlai chwng ta tamo je twi khlainai rok abo ba. Ani mokol o nuhorjakma ba political ganai phaikhe ba bumung rok kaham wngna muchungjago ba. Abo tangsa rok jeswk tamni khe khwnatok ba. Chewang rok khe khwnatok ba. Nwng niya da dol kaisa walai tonglaimani. Yang le pun se taya ko loi tokwi sebwi tonglaikha. Ang loi tokwi nanai hinwi nai. O, wana langmani. Masa ka tong khe tongkha abo. Amit Shah saklai borok abo India ni dabi si twi u. Mothani flag phan twi dile bo bagini India ni flag twi di hai. Tama kohok India ni flag no Congress rok twi blasa. Abo ang nagi nukmani ta. Wana wa singsa ta bini abo tamjani babi winai hai sa ta. Kaham no bini abo bo. Khorang khorang manthu. Dol twi dai himwi tongjaja bwla. Age o khasiya tabuk khasio bo. Teibo khasina nango bo. Beno kaisa minister ni uklogo, kaisa EM ni uklogo, chini borok ni MLA ni uklogo sa sa ba. Norok ba dol khe chapjak bai aswk bai se. Khlaina nang le. Bina TIBC ni malaina panda, NLD bai ADA malaina panda o masa ba nangmani borok tong ba. Odek modek bologo thangwi kharwi phainai rok. Odek modek phainai. Rang thwbai kharwi phainai rok. O dol kaisa walai phainai rok mwsang nung kono bini uklogo ba. O rang thwk phainai misi mwrwknai rok painai hai rok mwsang nung kono sang ba. Amo hai rok sang bukhuk phaio. Haiphano age jeng mani wngwi thangkha ba. Tabuk party o tongtwtwi dol khe chaplainai, salai khe khlai khe belai khe hamya ta. Nwng ni borok chalak, chalak kaham rok, Ganamurti Porishod ni borok rok. Borok khe nokha aswk si sai tongo. Daiji to nang nuk le. Ranjit nwng aro BJP nokhor tong hangkha khe wngya. Nokhor, nwng nokhorwi phaidi khe nwng choba khlai manai. Kobor kok da bo minister tongwi, MLA tongwi, sorkari tongwi se phaina nango. Tabuk Tripura hani borok nok nok thangwi para para thangwi nai nini Buddhist da, nini oino dopha da, nwng wanjwi da thangwi nai nwng busono phai 1971 sonni 25 March o je phainai rokno borokno naitugwi karina nango. Abono koi chwng uansugwi tongo. Jehetu chini ATTM ni sugwi tongo ba, minus o bo tongo ba illegal migration tongwi nai. Government bai tabuk minus karina bagwi nai, kariya hwnwi chwng samung tangmanya. O inauguration je illegal migration bai committee khlai mani. Borok committee hai kha chwng khlainai ta, chwng khlai naituknai ta, chwng ai chukti tongo. Borok ano agini sajak bwle. Ya, omono karina bagwi sabono deputation ba sabono memorandum rikha kok nai amo se main. Omo ba Tripura hao tak chief secretary bai. CM no se rwna nango. Nwng o block no, block ni BDO no application khlaina hwnkha ba, o panchayat rok rwi tamo lab ba nwng? Tang motha rok DM o rwthiru, SDM o rwthiru. Obo rok ba rajnitik se. Bongni sorkar se tongwi tongo, bongni se MLA, bongni se minister, kok salai salai ta. Ta o sanga somosya wngya diba, Haini bagwi to somosya Udaipur wngya diba? Ulo Subal Bhumik thangwi nai. Abo ba salai pai man hwnwi bo saya diba? Subal Bhumik waisa BJP wng tiru, waisa Congress wng tiru, waisa MLA basa tiru, CPM koni BJP ni. Bong thani dam ti party to tongba, bong ba wansa Tipra. Hai se bong thani ba. Borok ken je kung borok no dam laio. Chini se nok soksa laio, chini se para soksa laio, bulaio, yake sebai laio. Bongni bo hai tongo. A borok hamya rok hai wngkha. Na, haini bagwi to minister kogwi phaidi hinwi sao. Are minister koknani ba? Minister wngnani, bahai wngnani, minister kokna wngmanai. Teisa mai masa thwina bagwi nai. Tabuk minister rok nang nukmani tei MLA phan nugo ta, chwla kahma kata hai kuphur nugwi khe tong hable. Agi rogo ADTM khlai phuru ba oino rok hai tong phuru ba hai keram chikon tei kaham yang tongo ta chehara moni. Teisa thwina bagwi ni loge hwnwi chwrai rok bwtharna bagwi jabo. Ain tongo, ain mote himdi ta. Law tongo, law ni mote himdi ta. Haino andra gundra mukumui himga dang no ba. CM o dorgo sana nango, bo bai se malai chiko gornayo. O, aja aida, ang musango khwnamani, Ramchandra Ghat o CM thangphina ko. Khna. Waisa khe CM no jol jago, waisa khe CM no invite khlai tiro. Aron jamai buma, aron kanya buma, ma bo. CM o se dorgo sana nango, bo se samung paiya. Kumo, chini joto, bengo, kumo thangwi, chini kwchajak. Ina introduction bini line bari bo kumo kwchajak. O bai do Bangladesh ni bagwi ni abo bo kwchajak. ADC delimitation bagwi ni kumo kwchajak. Montam sanai ADC ni more power abo bo kwchajak. Industry development bo kwchajak, police force ni bo kwchajak. Raja ni chukti bahai no kebo phano meeting o tisaya chwng tisa ta. Abo khe thana nangya diba? Abo se tabuk minus kari yang tongkhe, ukil notice ma rwam tini bagwi se. Phone yasa khe tabuk ang direct phone khaimani. Thang thangwi nai ma walai wanta. Kutuk wanta. Hingke kesa thangwi nai ma gosinai tako. Aboni bagwi no. Tar mane CM no serana nango. CM o rwna nango. Tai Home Minister, Prime Minister, CM ni biruddhe complain rwna nango ta. Nwng nukya da? Assam-o thik kok thik kok thik khe Himanta Biswa Sarma sai tongmani. Chini o aroni CM nungo ba, hai mwkhang kosom khe se bising bising samung tangwi tongo hwnwi sable. Phatsa katwi thango ta. To tang khna kha. Gujarat o bro tang tongmani ba, bini aro haino office chwng 15-20 bar chwng Biplab Deb tongphuru ba haino somosya twi nai, sudin na bagwi twi na bagwi nai chwng pas soi bar wngkha rwjak. Tak Manik Saha bo rwjak. Borok dophani samung kaham tangnai. Ang specially Tripura hani borok wngkha kha. O BJP khlainai Tiprasa rok para rogo ta habrwdi. Abo rok haino bohok phalwi chanai rok phikung phatwi tanga nang borokno. Minister rok to kaham no, o Bikash babu song to borok kaham no. BJP khlainai kaham no, bohokni bagwi hai wngkha ta. Borokno para ta kasardi. Para kasarwi lab kwrwi. Tai norok motha hwnai rok bo haino buini nok siniya khe bulaio, haino hai wnglaio. Norok bo hai ta walai laidi. Norok ek khe bo tei walai nai ya ble. CPM bo tei family ya. Congress tei family ya. Tang motha no ble, joto no motha no hamjakgwi vote rw ble chwng, chwng RPI khlai phano chwng bo motha no vote rw ble. Sab le chwng bo. Abo na bai ang nono koi ta. Nono bo songbadik rok no koi ta. Na bo aro thangwi simi se. O, bui hamjakmani, bui khalaimani, bui rabar kalaimani simi thangwi tonglai di su. Norok bo borok BDC tongwi bung kari di ta. Haya duba? Jama kaino kuno tung phalmani kok kwrwi. Tabuk rajani paikha hwnkha khe chini choba khlainai rok haino achugwi tongla. Chwng ta committee khlainai, mililaima, abo lainai bwskango. Haino paikha ta handi, naha ris tongo. Tiprasa rok tongthokjakmani. Tabuk aro choba khlaimani, choba khlai tamo lab wngnai ba? Lab tongo, official procedure mote thangkha khe. Haino nogo mamwi songjakya. Haino bihik bwsai yango mairung chwgwi nogo. Ayang khe haino kher bari di tonglaio. Haya diba? Aboni bagwi no, Nonga MLA rok kaisani birudde salaimani ang sango chini PNB ni da Anantono ani mita no Ranjit no bo kutuk khauli tai Ranjit bo haino mwkhang hai khe khai kheno bwsarwk wansa bai kaijago. Hwnkhe Animesh babu ni bo bahanok chwng bebak bini borok rwkhlaiya. Tamo bo musuk mwlang hai kok hwnla bo. Bwsajwk song, bwkhang bahanok song kaijakmani abo bini duk bo. Tak da mita kaijakmani abo aphuru bo bolongo sile bo, bo sai maya le. Tamo bo kobor tongkha. Nini babu song, bini bupha song CPM khaima khe. Taphai to, amtwi simi lang, amtwi mwrwgwi tonglo bo. Buisa saba. Agi yengmani wng thangkha. Tabuk bwskango Biswa Mohan Chongni dol, Ranjit ni dol, chini dol, Dhananjay ni dol, public, mililai se khlai sidi. Oh! Ang hai khe sai mankha, hai wngkha sorgo sogwi ya no tha. Aile ma sapan tapan samung tangjakya. Ang bwskango thangwi nai, kwtal chini secretary phaimani, bo to chini Ekota Rural Department ni federation ni. Hwnkhe baksa khe wngkha chief secretary wngkha, sai wngkha. Bono samani ba, o borok korom korom aro nwng chini chief secretary tamo khaiya tong hinwi samani. Ma maya ta bo, o police no khlai tamo khlai sinai na, DG no khlai tamo khlai ba, ha bini malik ba. Tei kaisa abo chwng India government no koina muchungo. Tripura ni TSR bai, Tripura ni police bai wngya. Delhi ni task force alada, Dugra regiment phano wngthung, CRP phano khlaiwi task force gothon khlainai, alada borokno khomota riya hwnkhe obo naitukjakya. Tiprasa rok bo haino ang nukmani jomi pherot ni kagoj rok phaidi hwnkha khe, bini bagatoni mungwi si wari sari bag kwrwi rok. Aro phai bwle onek jon, bugo hwnkha khe ayang wansa ni mungwi kajak. Yang hwnkhe bini thabani mung phai o. Kaisa phano kaham kaham khlai manya. O nong jaga bwswk twi, o jaga twi hai khe to. Kunu official document thik kwrwi. Abono official document thik wngna nango. Tabuk bo haino chini bororok, borok burarokni bwkhnai phurti khe twrwk twrwk khe ta chini dophano ham phainai. Rang puisa bo gwnang wngnai, khomota bo manai, borok rok bo hai naithok naithok achai bainai. Hwnkha hwnkhe nok rok kaham khe tang bainai, Isor ni hamari twrwk twrwk phai tongo. Tamungwi, tamungwi Isor ni hamari tabuk surima bai twrwk twrwk phai tongo. Pathor rok teibo kokma samani chini hani bagwi bwskango punjua bwsa hwnwi nai wansa rok umani rebong wansa no. Abo pathor ya diba? Apha sao pathor ni bising twi khe kok samani norok kok o bugra tongmani bising twi khe norok sumani bising ang khe kok sanai baksa baksa buino bung tang jaga no. Chwng abo Delhi o thangwi nai. Thangwi thangwi suri di hinwi nai chwng Delhi o twi sarwi ma suri ya dibo tin char bar. Hai lakh lakh khoros khaiwi. Yang Bangalore rogo, yang Sikkim rogo, Darjeeling rogo, Kolkata rogo ma suri khe abo chini hamang se mlagi. Chini borok dophano hamang se mlai. Yang manai sin sable Bangladesh bo twi bla khai chwng ma suri ble. Omo hai khe wng tongo tako. Nino omo hai sal khai nini sable, chini ari rok ba. Chini ari rok no bui samani bo. Yango, yango bon tam sanai. A mwtai rok se bong thani kwrwi khe bwkha phati se ba sibini sable, kiri mani sundru se, hai sing nini sable. Bong a mwtai rok khajak bai, hakor ma klai bai, ba. Chwng dagai rok nukha khe ba police rok nukha kiriya diba. Omo khe ma kiri hisabe kiri ni bwkha phati twi bini hisabe bung bung borok rok chini ba sarkon suai rok nohor phai no, dragon rok nohor phai no, alien rok nohor phai no. Tar mane, tar mane CM ne si kwrak kha ma romnai omono. Hai no, oro, oro deputation rwi nai logo phunukna bagwi nai banga gana bai hai laio. Ekha bising twi borok milijak singano. Nwng hai wngano, hai wngano milijak le wngla walai lai tong hanai da. Abo borok walai yaui nai ek nai tongna raja phai khe ek wng nai ta borok. Raja phai khe thung, meeting khe thung tongwi ble wasi laio. Nwng o DG no to kosto rwi tamo nai ba. Boyo CM se Home Minister bono se order kari nango, bibo se malai nango. Ekta kok saka usang ni mejogo. DG no rwngwi nai, DG no rwngwi nai bo kaham khe abo inspection khlainai wngkha khlainai sai da. Minister ni moto minister bo kha. Bo bini ro MLA sansu. Minister se bidroh ma khaio. Abono khomota no misbehavior khaima hino. Khomota no thik khe khai nango. Nwng o kok sai mang ni chosma kosom kosom sawi nai. Wansa rok no ma rok khai, ma rok khai hwnwi ni da. Official se CM o se kam goro ma nango. CM no ang chiti sokya. CM song bai ani Delhi o ang ukil no su rohorjak. Nongoroni alada test khlainai. Aro implement khai pai jinsi bak. Wngya. 70% foreigner desh chalogwi tong sio. Ang saka bole Prime Minister no, Home Minister no, chithi bo borok bo utoro bole. 70% chini borok no wngkok khlai tongkha, norok chini site sio hinwi ang chithi rohorkha bole. Chithi sokoi ang ta naising tongkha. Haiphano tai naising liya, tao case o thangsinai. Case o thangya hwnkhe bolongo phama thangpinai, silai phama nang kopinai. Ha case thangwi bo sorkar rok se bemani khlaio, sorkar officer rok se bemani khlaio. Chwng chini silai tere bemani khlaiya. Chukti bo khlaikha, silai rw phaidi, chwng samung tangnai hwnkha. Ha? Samung bo tangliya. Court ni mote thangnai no waisa tabuk, court ni mote thangya hwnkhe, wngya hwnkhe ba. Chwng teisa bolong thangkhe ba chwng tei kuno kok kwrwi. Chini bul kwrwi. Hai, norok silai rwkha hwnkhe chwng pistol khlainai, chwng ngo khlainai. Tabuk norok se chini chukti mote norok samung tangya bla officer rok. Nini sorkar se samung tangya bla. Abono chwng bura rok buro bolongo thangma sinai, chwrai rok ma thanglai kha. Aro haino barsa oi nai, buini nok soksa oi tongmani sai, bolongo thanglai nai. Ha? Khlai phidi da, bui khlai tongmani da. O, Israel logo choba nang tongmani da. Aro haino tongtwrwi bui nok soklai twrwi wa kaisa bai kaisa walai lai tongtwika. Neta kotor wngna bagwi nai. Buro thangkha hwnkhe yok hwnkhe dabi banai. Buro yok hwnkhe dabi banai, abo sipiya. Nino ang le buhu hamya phaio. Nwng ba protidin BDO bai malai tongo, protidin SDM bai malai tongo, protidin DG bai malai tongo, SP bai malai tongo. Thangwi da sen direct CM dro. CM se samung tangya bole, Chief Secretary samung tangya bole. Aisa, do wansugwi naila. Ang to TNB ni office secretary phai. 20 bosor moto tongkha, uncle bikhe raklo bai, ani da mita song bai ta. Da kati song philo jakha. Bongni aswk khlai phuru official chwng Tripura sani ang potika kario, uncle Bijoy Akhol bai. Aphuru bahai nang kwbangma chidi sikya. Sabo khlaiya. Sorkar se khlaiya bole. Chwngba phaikya bole, peace tongna hwnwi. Tamo ATTF bo phaikya bole. Kwbangma chukti khlai khe borok khlaiya bole. Sorkar se khlaiya bole. Chini tamo dus tongba. Hai tali balik andolon khaikha hwnkhe bo haino wngkha police rok, tali balik police rok sangnai ya kakini o case manang rohor tiro 3-4 mas bosor lai sirwi ni case pai rw kunu phamaya olo sorkar jeno. O khe bo Tipra hani borok no borok koina muchungo. CPM bo ta hindi, Congress bo ta hindi, Tiprasa ek hindi, Tiprasa rok thansa wngwi nai choba khlai di. Sabo sabo phatarni borok tong abo se naituk di. Oh, nang muchungo kaisa achai songba de bung tongnan se ble. Nukha bla ang RSS rok meeting lai mani. RSS rok haini bung jura phano aro wansa rok mungsa RSS bo. Jokhon RSS rok Tripura hao bongni saban wan mang mang matham khok jaya da. Aphuru ang BJP khai tong ano Delhi lang kable. Delhi lang ini waisa Ramdas bongna phur putrang ini. Wngkha kari da mano hwnwi nai. Bono khobor nai nai mani totora rok to paijak kha ble aphuru khe ang phone maya hinwi saka tamo tei phone khe. Olo tei masa wansa AC phai kwrwi nai bini similang khe naitok bini background khe naitok ba bokhorok philip rijak kha to hai khe. Kutuk rok hoka nwng SP rok amni songda nai. Abo chini samung ya hwnwi. Abo nang Tripura hani borok koina muchungo ba. Chini tabuk TUJS no bo naikha, Congress no bo naikha, CPM ni Tiprasa no bo naikha, BJP ni Tiprasa no naikha. O BJP ni Tiprasa rok teibo nakha bura. Oh, CM ni gana aswk tiro, o wanjwi kaham khe mantiya gini. Kunu sitiya. Haino nang nungya minister chongtri ya hini ya, Santana Chakma chongtri ya, logi twi tongtri ya hini. Ang tamo sana dai, sana muchung yamtwi kok rokno. Minister rokno bo masa masa naina nango. Bong bung rungni borok but borok sana bai. Wngano, chwng aswk borok dopharok surimani. Chuwak nungwi se bwjang waijak se tongnai kho ang joli o Tiprasa no. Tiprasa no ang joli o. Nong a tongmung sikhibi di. Ishwar no hamjak di, Ishwar no kiri di, Ishwar no suri di. Bodi di maisa eko suri di. Abo suri ba nangnai. Agi Ishwar khajana bagwi ta kok nai ang mo ta dukhu mano. Nong dara twi puro puro sendar twi chwng dukhu mano. Hambai belai kheno.